Assalamualaikum guys. Kuat angin di tempat saya lagi guys. Tempat kamu guys kuat angin. Tempat kamu kuat angin guys. Nah, tempat saya kuat angin guys. Itu burung-burung pun tidak tahu mau kemana berterbangan, so kesian. Nah, tuh awan tuh hitam. Nah, ada sana tadi kan guys bilang di KK pun hujan.